Army raid Eastern Security Network camp in Agbonchia Forest, shoot sporadically as five soldiers died on the spot. Security operatives wey comprise troops of 6 Division, DSS and NSCDC, wey dey led by Brigadier General MD Danjuma, bin conduct one raid on one suspected IPOB and Eastern Security Network camp inside Agbonchia Forest and bin kill seven suspects and bin arrest five in the process. The successful raid bin dey conducted around 6:15 a.m. on Thursday, May 27th, inside Agbonchia Forest along Pipeline Road, Ogali. During the raid, the combined security operative bin engage the criminals inside one gun battle and bin eliminate seven of them, while five bin dey arrested, while five soldiers too come die. Item wey dem recover na two AK-47 rifle, two G3 rifle, one local made machine gun, one G3 magazine, three rounds of 7.62 mm special, 10 rounds 7.62 mm and 51 mm, one cutlass, five Baofeng handheld radio with chargers, 10 black berets, one NAF tag and rank of an LSCPL, 13 belts, one locally made helmet with Eastern Security Network inscription, 36 mobile phones, one NPF face cap, five pieces of boots, one camouflage T-shirt, three backpacks and other valuable documents. The camp bin dey destroyed and the suspects wey dey arrest bin dey handed to the Rivers State Police Command for discreet investigation. Imo State Police bin don announce say dem bin arrest five people wey bin come attack their office inside Orji on the afternoon of Tuesday, May 25th, 2021. State Police spokesman Bala Elkana bin yarn say the criminals bin appear suddenly, come dey attack the police station wey dem dey remodel, as dem bin set am on fire during protest for EndSARS period for year 2020. Elkana bin yarn say criminals bin intended to scatter the police station as e hold ground gidigba. E no allow dem to succeed. Elkana also bin yarn say Abutu Yaro, the state police commissioner, bin led im staff to the scene, but many of the criminals bin dey sharp to respond. He bin yarn say no one dey killed, but three vehicles dey seized. Unidentified gunmen bin exchange gunfire with police inside Orji for Imo State. Imo State Police and gunmen dey currently in shooting spree as part of one of dem attack their office for Orji River. Elkana bin yarn say BBC Igbo say the criminals bin wan attack their company, but dem bin no allow dem. He bin yarn say, "We bin kill many of dem and we bin no allow dem to attack our station." Four policemen dey killed inside Iwollo Eziugo attack by unknown gunmen early this morning. The assailant bin attack the police station inside Iwollo local government area of Enugu State early morning morning of May 25, 2021, according to BBC Igbo. The unidentified assailant bin attack one police station at around 2 a.m. and shoot dead four police officers wey dey on duty at night, while some of the gunmen still dey inside hospital. My people, una don hear how the whole matter take happen. But abeg, make I ask this question. See, e go dey well with una o. Una hear me so? See, why be say Nigerian army na dem dey always dey carry war go meet this innocent security outfit? Why? Why be say na Nigerian army dey intentionally dey carry war go meet these people where dem dey? See, lion go dey dey sleep, you go carry war go meet am, or you go carry your hand go put for him mouth say make him bite you, and you think say the lion no go bite you, e go pieces your hand. Na the same thing na im dem do for Imo State. The same thing, the same attitude wey that governor wey call himself Uzodinma deploy soldiers for Imo State, say make dem go in search of Eastern Security Network. My brother, I tell you, wetin dem see no be wetin mouth fit talk. Now, dem don resume the same attitude for Rivers. No wahala. So why is it always like that? Eh? Since Eastern Security Network came into existence, na so dem don dey, you know, dey do everything humanly possible to see say dem get this group apprehended. Dem no dey do things like that. Dem no dey do things like that at all. This is the reason why our security operatives are still dying. Na true what I tell you so. That's why dem dey die anyhow. Eh? These people don tell una before dem come out, say dem no come out for una. Say people wey dem come out for na those Fulani criminals wey dey kill, dey rape people. Yet una no wan hear, una still dey go dey attack dem. If dem kill una now, una go carry una mouth out dey talk say Nnamdi Kanu don set up security outfit wey dey kill una. Whereas say na una kill una sef. Shey you dey see the matter as e dey go? So na im be the thing, my viewers. So una see am say na our own soldiers, na dem carry war go meet dem. And as dem carry war go meet dem, now five soldiers don die for the matter. Though some persons, dem claim say dem kill some persons, which me I no know. I no know. You know, our Nigerian police now, they can formulate matter. You understand? But from the investigation, we discover say five soldiers die on the spot while engaging them in the shooting spree. So wetin me I wan talk for this matter be say, see, the earlier our Nigerian army know say Eastern Security Network no get hand for any attack wey dey happen for southeast, the better for them. Make dem leave these people, make dem carry out the work wey dem come out come carry. Make dem go after these criminal Fulani herdsmen. Let them be, let them be, let them be. Dem no go hear word. Eh? Okay o, I don talk my own. I no know how your own take be for this matter, my viewers. Please, no forget to leave your own comment for the comment box. If you are new, click on the red subscribe buttons as well as bell buttons to get updated each time we upload any new videos. Thank you.